quiero darle honor. Me estaba riendo yo porque cuando estábamos orando por nuestras peticiones, y yo había dicho que el hermano Gerardo y Yajaira, yo dije vamos a orar por ellos, ¿verdad? Porque están afuera del pueblo, y nomás terminé de decir eso y venían entrando al santuario, ¿verdad? Y dije, Dios mío, van a creer todos que soy mentiroso o algo, ¿verdad? Pero yo quiero dar doble honor a ellos, amén, porque en vez de irse afuera del pueblo, hicieron la decisión de venir a la casa del Señor primero, entonces se van a ir afuera del pueblo, amén, con que vamos a darle honor a ellos, amén, aleluya, por el sacrificio que hicieron. Y damos gracias a Dios por todo lo que Él está haciendo en la vida de ellos. Yo no sé si usted puede en verdad saber el milagro que Dios ha hecho en la vida de Gerardo y Yajaira, amén. A poder pensar que hace tiempo atrás que ellos estaban viviendo una vida completamente diferente. Amén, natural, ellos creían en Dios, natural que ellos tenían fe en Dios, pero no lo conocían como lo están llegando a conocer ahora, amén. Y nuestra hermana Yajaira, ya la hemos bautizado en el nombre del Señor Jesucristo, y cuando viene el tiempo en que lo podemos hacer, yo sé que en su corazón el hermano Gerardo, él está ya listo para ser bautizado en el nombre del Señor Jesucristo, y espero ver ese día, y también el día en que Dios los va a llenar a los dos con el poder del Espíritu Santo, con la evidencia de hablando en otras lenguas, amén. Pero damos gracias a Dios por el milagro que Él está haciendo ya en la vida de ellos, y ahí es donde estamos teniendo nuestro grupo de descubrimiento. Gracias a ellos que cada miércoles abren las puertas de su hogar, amén, y allí nos estamos reuniendo. Y entonces cada jueves también continuamos con un estudio, yo y ellos, y es algo hermoso a poder ver lo que Dios está haciendo. Y yo quiero animarlos a cada uno de ustedes que busquen a alguien a quien usted le puede dar un estudio bíblico. Usted lo puede hacer, Dios desea usarlo a usted, amén, en el nombre de Cristo. Vamos a ver lo que Dios va a hacer. En el libro de San Juan, capítulo 3, un solo verso de escritura, créamelo o no, amén, nomás voy a leer un verso, amén, para comenzar, no durante el mensaje, tengo varios versos de escritura que vamos a estar leyendo, pero nótelo conmigo lo que dice la palabra del Señor. Libro de San Juan, capítulo 3, verso 8, dice: el viento sopla de donde quiere y oyes su sonido, mas ni sabes de dónde viene ni a dónde va. Así es todo aquel que es nacido del Espíritu. Nosotros sabemos por cierto, porque la palabra del Señor nos dice, que el viento va a soplar. La presencia de Dios se va a mover. Nos está dando este ejemplo. El viento va a soplar donde quiere. En otras palabras, nosotros no podemos controlar el viento. El viento va a hacer lo que quiere hacer, amén. El viento puede venir de nuestra izquierda, puede venir de nuestra derecha, puede venir del sur, del norte. Nosotros no podemos controlar el viento, pero sí sabemos que el viento va a soplar. Y cuando sopla el viento, lo más hermoso es que uno llega a oír su sonido. Dice, y oyes su sonido. Nosotros quizá no podemos ver el viento, no se puede ver, pero en verdad
hay un sonido que da ese viento cuando comienza a soplar. Hay un sonido particular que comienza a dar ese viento cuando comienza a soplar. Amén. Mas dice, ni sabe de dónde viene ni a dónde va. Pero entonces nos dice, y así es todo aquel que es nacido del Espíritu. Amén. Déjeme decirle que esa es la razón de por qué es muy importante ser nacido de nuevo del Espíritu. Amén. Aleluya. Y cada uno de nosotros que hemos sido nacidos del Espíritu, la verdad es que el Espíritu Santo entra a nuestras vidas. Y yo quiero decirle que el poder del Espíritu comienza a soplar en nuestras vidas. Quizás no lo podemos ver, quizás no lo podemos controlar, pero una cosa sí sabemos, es que nosotros podemos llegar a oír y escuchar ese sonido particular del poder del Espíritu Santo en nuestras vidas. Yo quiero decirle que hay un sonido hoy, esta tarde, y se está moviendo en la vida de cada uno de nosotros. Es un sonido de victoria, es un sonido de poder, es un sonido de la gloria de Dios, es el movimiento del Espíritu Santo en nuestras vidas hoy, esta tarde. Amén. Y damos gracias a Dios por eso. Yo le quiero predicar hoy, esta tarde, sobre el sonido de victoria. Vamos todos a alzar nuestras manos y vamos a pedir al Señor que nos ayude a abrir nuestro corazón, a abrir nuestro entendimiento a lo que nos quiere decir la palabra del Señor. Señor, te damos gracias por la victoria que nosotros podemos sentir en este lugar. Y ahora yo pido, Señor, yo pido que tú nos toques grandemente. Señor, que tú hagas tu obra entre nosotros hoy, esta tarde. Señor, ayúdanos a escuchar ese sonido de victoria en nuestras vidas. Y no dejaremos de darte todo el honor y la gloria. Y alguien diga gloria a Dios. Alguien diga gloria a Dios. Vamos a darle un aplauso fuerte con todo nuestro corazón al Señor Jesucristo hoy, esta tarde. Amén. Aleluya. Pueden tomar su lugar. Gracias por haber estado puesto de pie tanto tiempo. Amén. El sonido de victoria. En nuestro ser humano, cada uno de nosotros hemos sido bendecidos, podemos decir. Bendecidos con 5 sentidos. Estos 5 sentidos son de gran importancia en nuestras vidas y nos dan una tremenda calidad de vida. Amén. Yo no sé cómo pudiéramos nosotros vivir, existir sin estos 5 sentidos. Pero gracias a Dios que Dios sabe toda cosa. Él nos ha hecho de una manera, podemos decir, más perfecto sobre la voluntad de Él. Amén. Tenemos el sentido del oído, el sentido de olor, de vista, de sabor y de tocar. Estos 5 sentidos nos permiten, y piense sobre esto conmigo, pero estos 5 sentidos nos permiten tener percepción de algo. Y es entonces que por la percepción que usted y yo llegamos a tener, es entonces que llegamos a tener conocimiento. Conocimiento viene a nosotros por nuestra habilidad a discernir. Pero todo esto es posible por estos 5 sentidos que nos dan esta habilidad a usted y yo. Yo pienso que fuera imposible a vivir sin estos 5 sentidos.
Pero la palabra del Señor, yo quiero decirle, y esta es la buena noticia. La palabra del Señor nos habla de dos sentidos espirituales al cual yo quiero traer a su atención. Yo quiero decirle que en viviendo por Dios es muy importante que usted y yo lleguemos a tener estos dos sentidos espirituales que sean activos en nuestras vidas. Amén. Que nosotros lleguemos podemos decir, a abrirnos a estos sentidos espirituales. Los dos sentidos espirituales del cual yo estoy hablando es el sentido del oído. Yo quiero decirle que es muy importante que nuestros oídos sean sensitivos al movimiento de Dios en nuestras vidas. Es muy importante que nuestro sentido del oído espiritualmente esté abierto a lo que Dios desea hablarnos. Yo quiero decirle que nosotros estamos sirviendo a un Dios que si hay una cosa que Él desea hacer, Él desea hablarnos a nosotros. Él desea venir a donde usted y yo estamos viviendo. Él desea darnos y hablarnos esa dirección. Él desea ser nuestro líder. Él desea decirnos cosas que en verdad nosotros queremos oír de Él. Pero es muy importante que usted y yo lleguemos a tener este sentido espiritual, el sentido del oído. Y entonces también tenemos el sentido de vista. El sentido de vista es muy importante en nuestro caminar con Dios, que usted y yo lleguemos a poder ver espiritualmente lo que Dios desea hacer en nuestras vidas personales. Es muy importante que usted y yo no solamente veamos lo natural, que no solamente veamos esa situación o esa circunstancia en nuestras vidas, pero en viviendo por Dios, cuando alguien llega a tener el sentido de vista, uno puede llegar a ver esa puerta abierta, las ventanas del cielo que se están abriendo. Uno tiene que llegar a poder ver esa esperanza en su vida, pero la única manera que una persona en verdad lo puede ver es cuando el sentido de vista espiritualmente está activo en la vida de uno. Alguien diga gloria a Dios. Alguien diga gloria a Dios. Yo no sé de usted, pero a mí me da gusto, a mí me da gozo a poder saber que en verdad nosotros tenemos a un Dios que nos desea hablar a nosotros. Yo no sé si usted en verdad en un tiempo o no ha llegado a sentirse perdido. Quizás hay tiempos en nuestras vidas en que nosotros pensamos qué es en verdad lo que yo debo de hacer, cómo debo yo de tratar con esta situación, esta circunstancia en mi vida. Yo le quiero decir que si nosotros nomás nos ponemos a escuchar, nosotros vamos a llegar a oír la voz del Espíritu que nos dice: esto es lo que tú debes de hacer, a ese lugar es donde tú debes de ir. De esta manera tú vas a poder tratar con esa situación en tu vida. Nuestro Dios, Él no está muerto. Nuestro Dios, Él no está enfermo. Nosotros servimos a un Dios bueno, glorioso, poderoso, que nos desea hablar a cada uno de nosotros en nuestras vidas. Amén. Y entonces qué hermoso
hermoso es a poder pensar que nuestro Dios desea mostrarse en nuestras vidas, que Él desea en verdad mostrarse en nuestras vidas, que Él desea enseñarnos cosas que nunca hemos visto. Qué hermoso es cuando uno puede llegar a ver su futuro en el Espíritu, cuando uno en verdad puede llegar a ver a su futuro en el Espíritu, y todo viene por el sentido de vista espiritual en su vida. Amén. Aleluya. Yo quiero que vea conmigo lo que dice la palabra del Señor. En el libro de San Mateo capítulo 13, el verso 10 al verso 17 nos dice algo hermoso. Vea conmigo lo que dice la Escritura. Encontramos en estos versos una conversación muy interesante, podemos decir. Amén. Aleluya. Y en verdad lo que nosotros encontramos es esta conversación entre los discípulos y el Señor Jesucristo. Y verso 10 nos dice esto: entonces, acercándose los discípulos, le dijeron al Señor Jesucristo, le dieron esta pregunta: ¿por qué les hablas por parábolas? Verso 13 nos dice: porque viendo no ven, y oyendo no oyen, ni entienden. Él dice en verso 14: de manera que se cumple en ellos la profecía de Isaías, que dijo: de oído oiréis y no entenderéis, y viendo veréis y no percibiréis. El Señor Jesús estaba hablando de una gente que tenían sus sentidos espirituales muertos. Él dice: esta gente, este tipo de persona, Él dice: aquellos, ellos oyen, pero en verdad no pueden oír. Ellos ven, pero en verdad no pueden ver. En verso 15 Él dice: porque el corazón de este pueblo se ha engrosado, y con los oídos oyen pesadamente, y han cerrado sus ojos para que no vean con los ojos y oigan con los oídos, y con el corazón entiendan y se conviertan, y yo los sane. Jesús estaba diciendo: oh, si nomás pudieran tener ese sentido espiritual del oído, ese sentido espiritual de vista, si solo pudiera esta gente discernir y tener entendimiento. El Señor estaba diciendo: entonces yo pudiera convertirlos, yo pudiera sanarlos a ellos. Oh, déjeme decirle, Dios, ayúdanos hoy, esta tarde. La razón de por qué yo le quiero predicar a cada uno de nosotros es porque si hay una cosa que usted y yo necesitamos en nuestras vidas, es a poder oír a todo lo que Dios nos desea hablar. Si hay algo que en verdad necesitamos nosotros hoy, esta tarde, es a poder ver todo lo que Dios desea mostrarnos a nosotros. Yo quiero decirle hoy, esta tarde, no tiene que ver de dónde usted ha venido, no tiene que ver quién sea usted. Hay un Dios bueno en los cielos. Él desea hablarle a usted, Él desea mostrar a su poder en su vida. Entonces dice el Señor, escuche en verso 16: pero bienaventurados, hablándole a los discípulos, hablándole a aquellos que lo seguían a Él, pero bienaventurados vuestros ojos, porque ven, y vuestros oídos, porque oyen. En verso 17 dice: muchos profetas y justos desearon ver lo que veis y no lo vieron,
oyeron y oír lo que oís y no lo oyeron. Jesús estaba diciendo, pero ustedes, mis discípulos, mis creyentes, que tienen este sentido espiritual, ustedes han visto mi poder y gloria, ustedes han oído mi verdad y la voz del Espíritu. Él les dijo, bienaventurados, bendecidos son ustedes. Y sabe cuando la vida de una persona llega a ser bendecido, sabe cuando una persona en verdad llega a ser bendecido en su vida, es cuando esa persona en verdad llega a escuchar la voz de Dios en su vida. Amén. Déjeme decirle, todo este mundo anda buscando dirección. Por esa razón nosotros vamos a la librería y compramos libros. Por esa razón nosotros siempre estamos buscando algo para estudiar. Por esa razón nosotros siempre vamos al hermano Google, siempre buscando dirección, siempre buscando la solución, siempre tratando de encontrar la respuesta. Pero ¿sabe lo que dijo el Señor? Él dijo, oh, bienaventurado, bendecidos son ustedes, ustedes mis discípulos, porque ustedes en verdad, ustedes en verdad han oído, ustedes sí han escuchado las palabras de vida que yo he tenido para hablar. Ustedes en verdad han oído la buena noticia que yo he tenido para declarar. Dijo, bienaventurados, bendecidos son ustedes, porque ustedes han llegado a ver mi gloria y mi poder. Dijo, ustedes han estado allí cada vez que yo he sanado al enfermo. Ustedes han llegado a ver la majestad de Dios y la gloria de Dios. Él dijo, cuando yo resucité a ese muerto, ustedes llegaron a verlo con sus ojos. Ustedes han llegado a ver cada milagro, y porque sus ojos han sido abiertos a la majestad y la gloria de Dios, bendecidos son ustedes. Oh, déjeme decirle, yo espero y yo oro, Dios, ayúdanos a cada uno de nosotros, que cuando nosotros entramos por esa puerta y nosotros entramos aquí a este santuario, que nosotros veamos mucho más que nomás una plataforma y mucho más que nomás instrumentos de música, que nosotros lleguemos a ver mucho más que esta alfombra hermosa y estas sillas y la hermosura de este lugar, pero que cuando entramos a este lugar, que nosotros lleguemos a ver el poder, la gloria de Dios, lo que solamente un Dios puede hacer en la vida de gente que en verdad tiene hambre. Oh, alguien dele un aplauso al Señor, alguien dele gloria a Dios. Aleluya. Oh, Señor, ayúdanos. Ayúdanos a oír, ayúdanos a ver. Ayúdame, Señor, a tener mis oídos abiertos a tu palabra, a poder ver con mis ojos espirituales en verdad lo que tú estás haciendo. ¿Sabes cuál persona? ¿Sabes cuál es la persona que niega a Dios? ¿Sabes cuál es la persona que no lo puede alabar y adorar a Él? ¿Sabes cuál es la persona que no puede alzar sus manos, que no puede doblar sus rodillas? ¿Sabe cuál es la persona que no se puede entregar a Él? Es esa persona que en verdad nunca ha escuchado la voz de Dios. Porque si usted en verdad escucha, oye la voz de Dios nomás una vez, déjeme decirle, va a ser suficiente para que usted se entregue a Él. ¿Sabe cuál persona no puede alabar y adorar a Dios?
persona es esa persona que todavía no ha llegado a ver la majestad y la gloria de Dios, porque después que usted llegue a ver el poder de Dios, usted va a desear alabar y adorarlo a Él. Amén. Después que uno llega a ver lo bueno que es Dios, ¿cómo no lo vamos a alabar y adorar? Después que uno llega a ver la majestad de Dios, ¿cómo no va uno a querer alabar y adorarlo a Él? ¿De qué estás hablando, hermano Ramos? Oh, yo he visto la majestad de Dios. Yo he visto la majestad. Yo he visto lo bueno que Él es. Oh, yo he visto lo que Dios puede hacer. Oh, en lo natural, sí, en lo natural, pero hasta más en lo espiritual. Oh, qué hermoso es oír. Yo he escuchado y he oído la voz de Dios que dice: yo te amo, hijo. Yo te quiero, hijo. Yo estoy contigo, hijo. No, nunca te voy a abandonar, hijo. Y cuando uno oye esa voz, ¿cómo no va uno a alabar y glorificar al Señor? Oh, todos alcen sus manos ahí donde están sentados, y alguien dígale: Dios, ayúdame a escuchar y oír lo que tú tienes para hablar y mostrarme a mí en mi vida. Aleluya. Aleluya. Yo quiero que note conmigo lo que el Espíritu dice por las palabras de Salomón, el hijo de David, rey de Israel, el hombre más sabio en todo el mundo. El hombre más sabio en todo el mundo. En Proverbios capítulo 8 y verso 34. Yo quiero que note lo que dice el Espíritu Santo por este hombre, por la palabra de este hombre. Dice: bienaventurado, bendecido el hombre que me escucha. Dice Dios: el hombre y la mujer que me escucha. Ese es el hombre y la mujer bienaventurado y bendecido. Oh, yo espero que usted crea eso con todo su corazón. Oh, que sea lo más importante en nuestras vidas. Oh, quizá nunca, quizá a lo mejor nunca vamos a tener todo lo que queremos de riquezas en este mundo, pero una cosa sí podemos tener, es la voz de Dios hablándonos. Quizá todo no va a estar perfecto en nuestras vidas, pero una cosa que yo sí puedo tener es la voz de Dios hablándome en mi vida. Y el escritor dijo: bienaventurado el hombre que me escucha. Dice: velando a mis puertas cada día, aguardando a los postes de mis puertas. Dice Dios: por la razón que me escucha este hombre bendecido, por la razón que oye mi voz, este hombre bendecido, el hombre se pone a velar a mis puertas y me espera. Salomón estaba describiendo esa persona que es sensitivo al movimiento del Espíritu en su vida, que puede escuchar el movimiento, que puede ver el movimiento del Espíritu. Esa persona que dice: Dios, aquí estoy. Esa persona que dice: Dios, aquí estoy. Yo espero, yo voy a esperar con paciencia, porque yo he escuchado tu voz, yo he visto a tu gloria. Y Dios dijo: bienaventurado es esa persona. Amén. Es esa persona que dice: Dios, aquí estoy. Muéstrame tu poder. Háblame de tu gloria. Háblame de tu gloria. Dios, porque te he oído, porque te he visto. Yo voy a esperar a las puertas, a los postes de tu puerta. Aquí te voy a esperar. ¿Por qué? ¿Por qué haces eso, hombre? ¿Cómo puede ser que lo haces? A ver, ¿por qué? Porque yo tengo ese sentir de oír y de ver lo que Dios tiene para mostrarme y hablarme. Y por esa razón dice Dios: esa persona es la que espera en mí. Y es la persona más bendecida que puede ver.
Oh Señor, escuche el sonido de victoria, escuche la gloria y el poder de Dios, y esperé para recibir su bendición. Oh, cuando ese sonido de victoria comienza a soplar y comienza a moverse, déjeme decirle, cuando la cosa más mejor que nosotros podemos hacer es a esperar en Él. Hay un sonido de victoria en la vida de cada uno de nosotros. Yo le quiero decir que por esa razón nosotros tenemos que orar, tenemos que despertar temprano por la mañana, o si no por la tarde tenemos que orar, o si no por la noche, pero cada día tenemos que orar y tenemos que decir: Dios, aquí estoy esperando, háblame, ¿qué tienes para decirme hoy? ¿Qué tienes para decirme hoy? Dame dirección, guía mi vida, Señor, muéstrame en el Espíritu, déjame ver, Señor, en verdad lo que tú deseas hacer en mi vida. Oh, llena mi vida con esa visión, pero en verdad alguien tiene que oír y ver lo que tiene el Espíritu para decir. Es de gran importancia escuchar el sonido del Espíritu en tu vida, escuchar lo que el Espíritu le está hablando a su vida. ¿A cuál voz? Déjeme darle una pregunta a usted hoy, esta tarde. ¿A cuál voz está escuchando usted? ¿A cuál voz está oyendo usted en su vida? ¿Es la voz que está tratando de sacarlo de la presencia de Dios? ¿Es la voz que está tratando de guiarlo a usted por otro lado? ¿O cuál voz está escuchando usted en su vida? ¿Qué es lo que usted está oyendo? Usted oye solamente una voz que le dice: es imposible, cuando en verdad la voz de Dios quiere decirle: oh, cómo deseo yo bendecirte, cómo deseo yo hacer esto en tu vida. Está escuchando usted la voz que le dice: oh, nomás regresa al mundo y pon a un lado las cosas de Dios, cuando en verdad la voz del Espíritu le está hablando y le está diciendo: oh, hijo, hija, cómo te quiero bendecir y darte los deseos de tu corazón. ¿Cuál voz en verdad está escuchando usted hoy, esta tarde? Oh Dios, ayúdanos, Señor, ayúdanos a no oír esa voz negativa, pero ayúdanos a oír lo positivo que viene de ti. Ayúdanos a oír la voz de esperanza. Ayúdanos a oír la voz que dice que sí es posible a llenar a este santuario con almas. Ayúdanos a oír la voz que dice que sí es posible a tener una iglesia victoriosa en el habla española. Ayúdanos, Señora, a oír la voz que dice que ni hemos comenzado todavía a ver lo que Dios puede hacer entre nosotros. Oh, que nunca se nos vaya a entrar esa voz negativa, pero que siempre estemos oyendo la voz de Dios que nos desea hablar esperanza en nuestras vidas. Oh Dios, la Escritura está correcta. En el primer libro de Corintios, capítulo 2, verso 14, note lo que dice: pero el hombre natural no percibe las cosas que son del Espíritu de Dios, porque para él son locura y no las puede entender, porque se han de discernir espiritualmente. El hombre natural no percibe las cosas que son del Espíritu de Dios, porque se tienen que discernir espiritualmente, con oídos espirituales y con ojos espirituales. Esa es la única manera de discernir lo espiritual en su vida.
Su humanidad, su hombre carnal le va a decir no, mientras el Espíritu le quiere decir sí. Su hombre natural y su naturaleza y su carne le va a decir no, mientras que el Espíritu dice que sí. Porque siempre se van a oponer. Siempre se oponen, y por esa razón uno tiene que oír con esos oídos espirituales y ver con esos ojos espirituales. Hay tiempos en nuestras vidas en que nos encontramos con duda en nuestro corazón, en nuestra mente, y muchas veces puede ser porque no estamos orando, no estamos leyendo la palabra de Dios, no somos sensitivos al movimiento del Espíritu Santo en nuestras vidas. Este mundo le va a decir a usted que no, pero las promesas en la palabra de Dios siempre le van a decir que sí. Tenemos que discernir las cosas que son de Dios en nuestras vidas. Esos tiempos en que Dios nos está tratando de hablar, esos tiempos de Dios en que Dios está tratando de tomar nuestra atención, esos tiempos en Dios en que Dios está tratando de guiarnos y darnos dirección en nuestras vidas. Y hoy, esta tarde, la razón de por qué usted y yo estamos aquí es porque el viento está soplando. El viento está soplando en nuestras vidas. El viento está soplando en nuestras vidas. Usted ha venido a la casa de Dios porque hay un viento soplando en su vida. Hay un viento soplando en su vida. Pero usted tiene que oír el sonido de ese viento. El sonido de ese viento. Usted tiene que oír, escuchar el sonido de ese viento, porque ese viento es de Dios. Quizás usted no sabe de dónde viene o para dónde va. Usted no tiene que entender, usted no tiene que comprender, usted nomás tiene que oír el sonido de victoria que Dios está queriendo soplar en su vida. El viento sopla y ese viento es de Dios. Amén. Jesús lo dijo de una manera tan hermosa en el libro de Juan capítulo 10 y verso 4. Note lo que dice: y cuando ha sacado fuera todas las propias, va delante de ellas, y las ovejas siguen porque conocen su voz. En este verso de escritura, Jesús nos da la fórmula de cómo tener éxito en nuestras vidas. Dice primeramente, verso 4: y cuando ha sacado fuera todas las propias. Él nos ha sacado de este mundo y ahora somos sus propias ovejas. Ahora, porque Él nos ha sacado de este mundo, nosotros somos sus propias ovejas. Dice, va delante de ellas. Después que nos salva, Él siempre está delante de nosotros. Dice el verso, y va delante de ellas, porque el Señor Jesucristo siempre está delante de nosotros. Nos guía, nos da dirección a nosotros. Dice, y las ovejas siguen, y las ovejas siguen. Es entonces que debemos de seguirlo a Él lo tenemos que seguir, a Él lo tenemos que seguir. Él es el que nos guía, Él es el que nos está dando dirección a nosotros. Y entonces dice, note lo que dice, porque conocen su voz, porque conocen, oyen, escuchen. Esa es la voz de mi pastor. Esa es la voz del pastor. Esa es la voz del pastor que me habla, me está hablando. Pero tenemos que conocer su voz en nuestras vidas. Tenemos que conocer su voz en nuestras vidas. Y déjeme decirle, la persona que ora, la persona que lee la palabra de Dios todos los días,
aunque sea nomás un verso de escritura, pero todos los días vamos a leer, todos los días vamos a orar, todos los días vamos a leer, aunque sea un verso. Pero cuando oramos, cuando leemos, estamos escuchando la voz del pastor. Esa es la voz del pastor que nos guía, que nos está dirigiendo a nosotros, y nosotros lo seguimos a él porque conocemos su voz. Hay un sonido de victoria en Centro de Esperanza y debemos de seguir ese sonido. Dios se está moviendo en este lugar. Dios se está moviendo en este lugar. Es su presencia, es su poder, es su gloria, y tenemos que seguir ese sonido de victoria en nuestras vidas. Amén. ¿Qué es lo que ve usted cuando usted viene a la casa de Dios? Me voy a repetir un momento. Esto es todo lo que usted ve. Esto es todo, nomás una plataforma, instrumento, alfombra, sillas. Es todo lo que usted puede ver, nomás las luces. Es todo lo que usted puede ver, nomás el proyector. Es todo lo que usted puede ver. O cuando usted viene a la casa del Señor, puede ver espiritualmente en su vida. Dios, yo veo tu gloria. Dios, yo veo tu majestad. Dios, yo puedo ver tu poder, Dios. Yo puedo ver lo que estás haciendo en mi vida. Que oyes, que escuchas. Escuchas solamente la voz de un hombre predicador. Cuando vienes a la casa del Señor, escuchas nomás la voz de un cantante que canta cantos al principio del culto. Escucha usted nomás la música de unos músicos. ¿Es todo lo que usted escucha? ¿O puede usted escuchar? Dios, tú me estás hablando, me estás llamando, me estás hablando por tu palabra. Eres tú, Dios, eres tú que me hablas. Eres tú, Dios, que estás tocando mi corazón. Eres tú, Dios, que estás trayendo este sentir en lo profundo en mi alma, algo que nunca he sentido, algo que nunca he visto. Dios, eres tú. Lo que yo escucho cuando vengo a este lugar, Dios, es que tú me amas, es que tú me perdonas, es que tú me quieres ayudar, es que tú me quieres dar una vida hermosa que nunca he conocido. Eso es lo que yo oigo, eso es lo que yo escucho. Yo escucho victoria, Señora, cuando yo vengo a este lugar. ¿Qué es lo que escucha usted en la casa del Señor? Vengan músicos, por favor. Tenemos que oír lo que dice Dios. Note lo que dice verso 5. Verso 5. Mas el extraño no seguirá. El extraño no lo seguirán. El extraño es este mundo que no conoce a Dios, que siempre me habla, siempre está tratando de tomar mi atención, siempre me grita por mi nombre, conoce mi nombre, me grita, trata de tomar mi atención. Pero más que me habla el mundo, hay otra voz todavía más poderosa en mi alma. Es la voz de un Salvador. Más que me habla este mundo y dice: regresa, regresa. Hay otra voz que todavía puedo oír y escucho en lo más profundo de mi corazón, y es la voz del Salvador. No podemos, no puedo seguir la voz del extranjero. Verso 5 más: al extraño no seguirán, sino huirán de él, porque no conocen la voz de los extraños. Vamos a ponernos de pie todos, por favor.
Vamos todos a poniendo de pie, y los que pueden pasen aquí adelante enfrente de mí, enfrente aquí de este púlpito, pasen, vengan. Hoy en día vamos a escuchar muchas diferentes voces en nuestras vidas. Sin embargo, tenemos que discernir la voz del Espíritu en nuestras vidas. La voz del Espíritu es el sonido de victoria que sopla en mi alma, sopla en mi alma, sopla en mi alma. En veces es en sueños, temprano por la mañana, cuando uno despierta rápidamente y de repente llega a tener un pensamiento de Dios. Llega uno a tener un sentir en su corazón. ¿Sabe lo que es? Es el viento soplando sobre tu vida. Es el viento soplando sobre tu vida. Es un sonido de victoria, que es Dios que ha venido a bendecirte. Es que Dios ha venido a hablarte, a mostrarse a ti. Oh, ese sonido de victoria vive, existe en nuestras vidas. Vamos todos a alzar nuestras manos. Alce sus manos conmigo. Alce sus manos conmigo. Si usted lo alaba y lo adora hoy, esta tarde, oh, usted va a escuchar un sonido de victoria que le va a decir: sí, es posible. Aquí estoy contigo. Oh, cómo te amo. Oh, cómo estoy a tu lado. Nunca te dejaré. Va a escuchar usted esa voz del Padre que te está diciendo: oh, yo te amo. Oh, yo te amo. Nomás sígueme. Nomás sígueme. Como gente de Dios, alguien alce sus manos. Ahora alce su voz. Alce su voz como apostólico que conoce a Dios. Como apostólico que conoce la voz de su pastora. Mientras que la hermana Gracie comienza a cantar, o usted comienza a alabar y a adorar.